Hai guys, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dah. Hai guys, mari kita umpannya belum melekat. Wih, betul ayah. Betul aja deh. Banyaknya. Oke. Taruh ini. Itu untuk ayam. Satu. Ayo, hilang. Kenapa tadi tidak dipatok? Kenapa? Ada warna hitam, putih, coklat. Udah deh. Ayo mari kita umpan dalam kandang lagi. Kandang berapa mana? Guys, mari kita umpannya belum melak.